Suatu siang di taman, hari aku menemukanmu di antara keramaian, saat kepalaku sedang sepi-sepinya. Kau tengah melukis angin di atas kanvas pikiranmu, hingga membuat penasaran seberapa gersang kepalamu. Tanpa butuh waktu lama, kemudian aku acuhkan semua partikel pelengkap dunia di sekitar kita, dan aku beranikan diri mendekatimu. Memperkenalkan diri sebagai pohon cemara. Kita bersalaman dan kau berhenti melukis. Setelah berkenalan, giliranmu memperkenalkan diri sebagai bangku taman. Setelah berkenalan, aku seketika merasa kita menjadi pemandangan yang diinginkan banyak orang di sekitar. Kita mulai bercakap-cakap tentang sebuah lukisan, tapi bukan lukisanmu. Kau bercerita tentang garis-garis, sedang aku menceritakan warna-warna. Kemudian, kau membuka kanvas baru dan mulai menggambar. Menarik satu garis mimpi ke mimpi lain, hingga membentuk harapan yang kau inginkan. Di tengah kejadian yang tengah dilukis, kau tiba-tiba bertanya tentang apa lagi yang pantas ada dalam lukisan yang tengah kau buat. Aku menengadahkan kepala agar terlihat sedang berpikir. Padahal aku tidak benar-benar berpikir. Aku tengah merona karena tersanjung mendapat undangan untuk terlibat dalam lukisan yang kau buat. Tak kusadari warna biru mulai meredup di langit. Angin yang sempat kau lukis tadi kini mulai berkeliaran di sekitar kita, menghembuskan aroma keramahan sore dan memberikan jawaban yang ingin aku sampaikan. Aku pun berhenti berpikir dan mulai menoleh ke arahmu. Lalu, aku terkejut mendapatimu yang masih setia menghadapku, menunggu aku untuk mulai memberikan jawaban. "Esok," kataku pelan. Wajahmu tampak lugu dengan kebingungan itu, tapi aku paham. Mimik di depanku tengah terlihat bertanya-tanya. "Ya, aku ingin ada esok dalam gambar yang kau buat. Karena tanpa esok, semua harapan yang kau lukis tak akan pernah hidup. Karena esok adalah giliranku untuk memperkenalkan warna-warna yang akan tumpah di atas semua mimpi yang telah kau gambar. Kubiarkan kau memahaminya tanpa sepatah kata. Aku tidak apa jika yang coba kau pahami adalah tentang kita yang tengah beradu makna di sebuah taman kota." Syahid Muhammad.